Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nyoe keubeutulan ban lôn woe, alhamdulillah paih watèe. Oke, lôn tamong rumoh, nyoe lôn di Jakarta posisi. Jadi nyoe awai siminét sang lôn beuhaba. Jadi nyoe ban lôn woe, jadi kru seumangat, nyoe paih watèe lôn tamong rumoh, di rumoh jeuet buet. Beuh, jadi hana ureueng laén, sidroe lôn lagèe. Jadi hana na peurintah-peurintah gob, na ibayeue gob, nyan bèk lé na haba-haba seumike nyan. Uroe nyoe tameudoa bak Allah buet beujalan. Jadi nyoe lôn tamong rumoh. Nyoe Jakarta, meunyoe barokon di Bandung lôn beugöt. Nyoe Jakarta, rumoh lôn na di Bandung, rumoh lôn na di Jakarta. Jadi kon beuarti lôn jak peuleumah-peuleumah. Tapi nyoe karena lôn ban troh. Karena di ureueng tanyoe mupeue salah, han tapeuleumah salah, tapeuleumah pun salah. Ma pat jeuet tapike ureueng nyang pike negatif. Nyoe rumoh, ka lôn tamong rumoh. Ka lôn tamong rumoh. Semoga paih poh 9, luar biasa. Alhamdulillah troh poh 9. Jadi ya, nyang pat inoe tapeugöt. Nyoe inoe inan bak meja nyan lôn peugöt siaran. Nyoe hana ureueng sidroe, hana ureueng. Hana, hana. Jadi hana kan? Jadi bèk le that alasan. Bèk jak mita-mita nyang hana peureulèe. Nyoe ka lôn duek. Nyan lôn duek. Nah. Nah, lôn duek inoe. Nah, lagèe teumpat awai-awai biasa inoe na cit lôn duek. Subhanallah. Kru seumangat keu ureueng droeneuh mandum. Lagèe janji lôn beuklam lôn lakèe meu'ah karena lôn sakét, kureueng sehat lah. Sakét that meudeh pane na kan. Alhamdulillah geubri sehat lé Allah. Jadi agak jih bacut. Biasa nyoe ka tuha kan. Jadi kru seumangat, tamulai untuk peue nyang harôh tapeugah sabe-sabe. Teuntèe haba lôn sabe meunyangkot peusoalan Aceh. Nyoe lôn duek. Jadi kemudian na padub-padub boh hai nyang lôn ingin sampaikan, terutama kehebohan uroe nyoe nyang teujadi di Aceh. Tapi nyoe jeuet neusimak, jeuet neukalon. Seumaken hana ureueng bi dukungan lé teuhadap partai-partai. Jadi watèe dikonvoi, neu hana troh ureueng. Awak-awak nyan tok padub droe. Jadi nyoe saboh keumajuan bahwa bansa Aceh nyoe ka sadar. Maka lôn peugah, meunyoe pun neudukong, cok péng hana dukong, hana bi suara. Hana na habéh-habéh fi sabilillah inan, hana jak meupaké sesama aneuk bansa inan. Meusti cok péng, peue kheun, cok péng bèk bi dukong. Apalagi nyang peugah-peugah droe panglima, teuga that muprang barokon, ya kan? Nyoe kamoe awak partai peujuangan, hana partai peujuangan. Nyang na AM Aceh Merdeka dan GAM. Nyan nyang na lam Gerakan Aceh Merdeka. Karena sabe-sabe lôn peugah, pakon buat geutanyoe uroe nyoe peusoalan Aceh jeuet keu lagèe nyoe rupa? Karena itamong mafia. Jadi itamong mafia, lôn na lôn baca, lôn deungoe saboh pernyataan Yusril Indra Mahendra, awak Jakarta, ipeugah na saboh nyang peue ipeugah watèe diperintahkan oleh Gus Dur untuk jak selesaikan masalah Aceh. Masa na Gus Dur peue ipeugah Yusril, "Oh Mam, kalau kita hari ini berhadapan dengan para ulama, apabila perjuangan ini memang dikedepankan oleh para ulama dan yang pegang tampuk perjuangan ini oleh ulama, maka ini kita susah, Gus. Tapi ini kebetulan yang pegang tampuk perjuangan di akhir-akhir, maksudnya di akhir-akhir adalah orang, apa dia, apa ipeugah, preman. Preman. Karena nyan dianggap si Malik Mahmud nyan mafia Singapura, ya, ka ipelajari profil soe si Malik Mahmud dan soe Muzakir Manaf, soe apa karya, soe, nyan ka ipelajari mandum. Ternyata mandum preman juga. Maka mudah untuk tajak sampaikan menyangkut dengan perdamaian. Nyan saboh bahasa nyang taartikan ternyata di fase perjuangan nyang geurevolusionerkan oleh Allahyarham Teungku Hasan di Tiro, arti jih lolos preman-preman nyang mat kebijakan. Karena pakon ureuëng-ureuëng nyang memang na ideologi Aceh Merdeka berdasarkan lagée revolusioner Allahyarham Teungku Hasan di Tiro, ureuëng-ureuëng nyang bako, ureuëng-ureuëng nyang na pendidikan, ureuëng-ureuëng nyang mampu, nyan disingkirkan oleh Malik Mahmud karena ka itamong mafia. Lagée Doktor Husni Hasan. Nyoe kon masalah lôn bela Doktor Husni Hasan. Memang nyang beutôi harôh tabela, sabe lôn peugah. Nyang salah nyang jeuet tabela. Jadi, grup Doktor Husni Hasan, nyan pas saboh kan, saban. Saban seperjuangan jak u glé, jak revolusioner, jak deklarasi. Nyan mandum kemudian disingkirkan, termasuk Allahyarham Daud Paneuk, dari keluarga mandum. Dan le lah nyang diartikan oleh awaknyan MP GAM watée masa nyan. Jadi nyoe sumber masalah lôn sampaikan bacut, walaupun mandum ka neuteupeue. Tapi lôn tamah bacut, semoga beutôi-beutôi persoalan Aceh uroe nyoe kon bak droe-droe nyoe, kon bak lôn. Lôn hana peran sapeue sebagai kabinet wali. Lôn hana gangke lé wali. Hana gangke lé wali. Karena nyang gangke terbatas. Ha, jadi soe-soe nyang gangke, uroe nyoe mandum ka jeuet keu pengkhianat. Nyang gangke-gangke nyan, seji Doktor Jenny, nyan ureuëng gangke ban keluarga ka jeuet pengkhianat. Malik Mahmud nyang gangke ka jeuet pengkhianat. Ha, dan apa karya mandum nyan kan? Ha, dan kemudian panglima meunan cit, peu kheueh nyan si Muzakir Manaf na gangke lé wali, nyan lôn hana lôn teupeue. Karena nyang tateupeue lé geutanyoe, nyang gangke lé wali tok Teungku Abdullah Syafi'i. Sedangkan Muzakir Manaf nyan hana gangke lé wali, ata diangkat lé Malik Mahmud. Jadi muat peurintah Malik Mahmud. Jadi nyoe saboh persoalan nyang pakon jeuet keu Aceh uroe nyoe dipeutalu prang lé awaknyan, karena awaknyan bandit, karena awaknyan mafia. Meunyoe kheun si Yusril, karena memang preman nyang tampuk kebijakan jih. Jadi nyoe keu dasar syedara-syedara lôn. Alhamdulillah, uroe nyoe bansa Aceh ka mayoritas ka geuteupeue. Nyoe beureukat geutanyoe hana pri-pri tasampaikan bak bansa teuh bahwa kondisi Aceh uroe nyoe memang ka dipeuhanco oleh preman-preman nyan. Ha, jadi kemudian, taeu dinoe na konvoi baik nyan partai PA, partai peue mantong hana ureuëng jak. Nyoe barokon mirah jalan. Oleh hana lé ureuëng, ka iteupeue. Karena nyan mandum keu keupeuntengan awaknyan, yak mita keureuja awaknyan, yak peususah geutanyoe. Ha, lé nyan yak khianati peujuangan, yak peuseunang awaknyan. Nyan rakyat ka iteupeue mandum. Jadi uroe nyoe untuk penegasan lom, Lydia Amanda ingin bergabung. Jadi siat deh, Teungku Lydia, siat, neupreh 5 menit treuk. 5 menit treuk beuh neupreh. Jadi lôn teruskan dia bacut, saudara-saudara lôn. Maka oleh sebab nyan lôn peugah, pakon kemudian lôn sabe meuidola Doktor Husni Hasan. Nyan karena setara. Setara ngon cara seumike wali. Mungkin beda-beda tipis karakter. Alhamdulillah lagée Doktor Husni Hasan mantong geupeupanyang umu lé Allah. Nyan tanda-tanda bahwa untuk menyelesaikan persoalan Aceh oleh ureuëng-ureuëng nyang beutôi, oleh ureuëng-ureuëng nyang memang kon preman, memang ureuëng-ureuëng nyang beudasar na ideologi Aceh Merdeka. Maka oleh sebab nyan, pakon kemudian, setelah lôn kalon Doktor Husni Hasan uroe nyoe ka geusampaikan secara proposal gobnyan bahwa ingin geuambil alih persoalan Aceh nyoe, karena setelah geukalon ka 18 thon, phak luyak. Preh bak hon-hon pun hana berjalan, karena ureuëng nyan hana dasar, maksudnya, kon dasar ureuëng tuha, kon dasar ureuëng nyang estafet. Ha, jadi alhamdulillah, Doktor Husni Hasan bersedia. Mungkin dorongan-dorongan para tokoh-tokoh ulama, dorongan-dorongan panglima-panglima nyang ka mengerti, maka lôn apresiasi lah gobnyan. Jadi ketika nyoe tameudoa, semoga gobnyan pun beupanyang umu, beusehat, beujeuet geuteruskan persoalan perjuangan sinambong indatu dan sinambong wali. Nyan ka selesai lah. Dan saboh teuk, nyang peureulée lôn lanjutkan terus-menerus, terus-menerus, sampai bansa Aceh nyoe beugeutuoh berpikir secara universal. Beugeutuoh pike bék lé pike sempit, bék lé pike ortodok, beuluwah. Jadi nyoe ka beda jameun kheun. Nyoe ureuëng pun ka beda-beda, karena nyang jameun ka meuninggai dum, ka syahid dan segala macam. Nyoe na ureuëng nyang awai, tapi udeb di jameun dinoe. Teuntée ka geutuoh kiban situasi dan kondisi Aceh uroe nyoe, maka ureuëng nyan ka geutuoh mainkan sesuai dengan kondisi. Jadi lôn kira lagée nyan, nyoe ka reu ulôn lakée tamong, jeuet tapeutamong ilée hana meubalée, nanti sinoe jeuet tadiskusi. Rizkina. Jadi meunyoe ka lôn peutamong nyoe ka hana lôn turi ureuëng droen. Jadi watée ka lôn peutamong nyoe, kiban cara beuneupeugah haba, neupeuleumah wajah, beujeuet tadiskusi dan beuna etika. Meunyoe hana etika lôn peuteubiet. Silakan, nyoe ka lôn cok ureuëng droeneuh salah sidroe bunoe soe. Nah. Nyoe keuh watée ka neutamong hana neucok, meutheun haba lôn. Jadi maka jih ureuëng le that dibi masukan bék neucok ilée, neupeugah haba droeneuh laju, enteuk jeuet typing. Tapi kadang-kadang ilôn meunan ureuëng, watée kaya jih lôn cok cit kan. Nyoe Lydia Amanda. Dia tahargai bangsa. Kadang-kadang ingin disampaikan sesuatu. Lanjut lé Teungku Lydia. Alhamdulillah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ya. Peue na nyang peureulée disampaikan, karena droen kana di dalam ruangan live Syekh Idham. Jadi, peue kira-kira na mukadimah, peue na nyang ingin disampaikan, semoga bangsa bansigom donya akan dideungoe su droen. Lanjut, Teungku. Gét, terima kasih. Jinoe meunoe, Teungku Syeki. Nyang menurut, lanjut, lanjut. Lanjut, lanjut. Nyang menurut droen, peue nyang patôt akan tapeubuet di geutanyoe bansa Aceh uroe nyoe? Hai, berdasar peue? Peue berdasarkan ideologi Aceh Merdeka, peue berdasarkan dalam NKRI? Hana, bék tameucukot dalam NKRI, karena di geutanyoe hana dalam NKRI. Droe pat tinggai, Teungku? Lôn di Peureulak. Di Peureulak nyan RI, Teungku. NKRI, Peureulak, Teumieng, Pidie, meunyoe mandum huköm NKRI. Cuma itu ya, berjuang mungkin jeuet. Ya, meunoe, meunoe, Teungku. Jih memang hana jeuet taanjurkan nyang bahwa mayoritas jih NKRI mandum, saban cit lagée geutanyoe. Ibarat lagée peurampok. Ka? Jadi kan hana jeuet mandum taponis nyan peurampok. Hana, droeneuh, syarat jih KTP, peue KTP neupakai? Lôn KTP. Nyoe sementara nyoe lôn KTP Indonesia. Berarti tanyoe mandum uroe nyoe posisi jih Indonesia tu. Cuman masalah nyoe, kita berjuang untuk takembalikan kedaulatan Aceh lagée masa yang lalu nyan kheun perjuangan. Nyoe. Tapi posisi Aceh uroe nyoe nyan Pangdam Indonesia, Polda Indonesia. Ya, betul, sampai keturunan jih Indonesia, gubernur Indonesia, bupati Indonesia, mandum Indonesia. Nyoe nyan kalau teupeue, karena pakon tanak peugah meunan Indonesia, karena geutanyoe jinoe nanggroe geutanyoe kon gohlom teudong saboh nanggroe nyang meudolat. Keu meunan? Ya, betul. Seandai jih ka teudong saboh nanggroe nyang meudolat, ya di geutanyoe talaksanakan ya kan kanun droe teuh. Ya. Bahkan tajalan syariat-syariat droe teuh. Keu meunan? Ya. Tetapi nyang peureulée tanak peugah di geutanyoe, banmandum jih takheun, ateueh nama bansa Aceh bansigom donya, nyang peureulée keu keumeurdekaan. Seulaén daripada merdeka di geutanyoe hana tatueng. Geutanyoe meunan. Nyan treuk nyoe ngon kon treuk meunyoe neukoh-neukoh. Kan? Jadi masalah perdamaian uroe nyan, bagi lôn pribadi, perdamaian konlah saboh legislatif nyang dicok lé bansa Aceh, adalah nyan perdamaian ureuëng GAM. Jadi ureuëng GAM nyan kan berpihak-pihak jinoe. Ya, bahkan jicok keuntungan bagi droe. Jadi uroe nyoe di geutanyoe peue nyang akan patôt taculok bak masyarakat supaya mangat jideungoe lagée masa mantong udeb droe geuh almarhum Teungku Hasan di Tiro. Jadi kiban langkah-langkah jih nyang akan beugét keu ukeue, ya, nyang peureulée tapeugah. Ci neutulông jelaskan bacut, saat tu tasambong lom. Göt, Teungku, nyang dipeurlak. Nyan pandangan droeneuh ka mulai nyang tainginkan lagée nyan. Phon harôh tapaham ilée. Mungkin bansa Aceh ureuëng ka geupaham bahwa MoU Helsinki nyan adalah saboh fase dipeutalo prang oleh peuté gerombolan Malik. Nyan harôh tapeutegas. Nyan MoU Helsinki nyan adalah saboh, peue kheun, saboh fase dipeumeunyeurah perjuangan ideologi Aceh Merdeka dalam NKRI. Nyan fase nyan. Ketika bansa Aceh ka geuteupeue nyan, berarti nyang selama nyoe lôn serukan, lôn sampaikan nyan, lôn peutrang nyan lé bak bansa Aceh bahwa MoU Helsinki dan turunan-turunan nyang partai politik, DPRA, DPRK nyan mandum adalah sambung jaroe Indonesia, hana sesuai lé dengan ideologi Aceh Merdeka. Berarti meunyoe bansa Aceh ingin melanjutkan perjuangan Aceh Merdeka, tinggaikan nyan. Hana lé meurusan nyan, bék pungo nyan, bék prang fisabilillah nyan, nyan hana meuli. Meunyoe nyan ka muphom, peue nyang harôh talakukan? Nyang jeuet talakukan uroe nyoe, berarti tapeusaboh bansa Aceh dilée untuk geutem pahami dilée persoalan nyan deungon tapeunyata bak donya bahwa bansa Aceh hana geutueng nyan MoU Helsinki nyang jipeungeut bansa Aceh. Hana tateurimong bahwa bansa Aceh jak peutalo prang. Karena lam sejarah Aceh gohlom peunah talo prang. Hana gohlom peunah talo prang Aceh. Tapi lam MoU Helsinki dituléh surat bahwa kamoe talo prang. Dituléh surat nyan. Toh bukti, dibubarkan teuntara, dikoh-koh beudé, dibubarkan sistem negara. Ha, nyan bukti. Jadi pertanyaan droe nyan ka lôn jaweueb. Jadi uroe nyoe lewat phon revolusi rakyat, kekuatan rakyat, bahwa tapeuleumah bak donya bahwa bansa Aceh hana geuteurimong talo prang, apapun alasan. Karena bansa Aceh berjuang harga mati merdeka. Jadi hana istilah damai. Nyoe memang meunan nyang disampaikan bak droeneuh. Bansa Aceh memang han geuteurimong, han geuteurimong. Selain daripada mereka han geuteurimong, na sidroe dua. Nah, bahkan lagée jinoe saja, awak telepon, ka iteupeue teungoh tacok siaran langsung, ditelepon, kan? Ditelepon lewat Messenger. Jadi mengganggu su droeneuh. Oke, lanjut. Kan, bahkan jinoe tanak peugah, meunyoe tingkat óh uroe nyoe takalon bansa Aceh geutanyoe ka le nyang akan dipahamkan, putra nyang akan dimeujanji, nyang ka awai-awai di pihak-pihak, jeuet takheun nyang mantong udeb sidroe dua teuk. Uroe nyoe ka jitero di bansa Aceh, berarti keunong tipée. Amin. Keu nyoe. Subhanallah. Lanjut. Ka keunong tipée. Jadi meunyoe tanak peugah maksud nyoe, tanak peugah maksud tanak bangkit prang kembali tu. Nyangka. Jadi bak lôn rasa meunyoe tabangkit prang kembali, di bansa Aceh bak lôn rasa sang 0% nyang han item lé muprang. Bahkan 1% item muprang. Ya, ka saboh. Jadi peukeujeut uroe nyoe timbul masalah di pihak-pihak petinggi-petinggi ka purkeun, ka dipeugadôh masalah lagée-lagée peuninggalan nasihat droe geuh di almarhum Wali. Ya, jadi untuk bék lé taungkit masalah nyang ata awai, sedangkan di bansa Aceh jinoe kon mantong meudarah até. Nyang dituntut bansa Aceh selain daripada merdeka jih hana itu. Cuma putra nyang teujadi uroe nyoe berarti di bansa ka jiteupeue nyang bahwa nyan ka keunong tipée. Ka jeuet takheun barokon ka dipeugah masalah MoU. Teuma nyoe padub blaih thon ka MoU. Hat putra nyang akan dibi bansa Aceh. Bahkan jalan tanak jak ngon moto, ngon Honda, ngon tangen hana jeuet tajak. Nyan nyang ka le teujadi di Aceh. Lôn memang asli Peureulak, tapi lôn hana Peureulak. Lôn di luwa siat. Ya. Göt, nyang lagée nyan Teungku, lôn kira nyang droe ka neupahami, nyang mewakili droeneuh, di luwa droeneuh pat jih hana meudaleh. Tapi nyang sangat penting su droeneuh nyoe mewakili pada su-su rakyat, sehingga uroe nyoe bék lé lalée ngon partai. Bék lé lalée ngon piléh-piléh gubernur dan bupati. Nyan mandum berdasarkan ideologi Aceh Merdeka nyan hareuem. Hareuem ubé raya. Ha, jadi nyoe, uroe nyoe peue nyang jeuet tapeulaku uroe nyoe, payah tahentikan bansa Aceh untuk jak meuhabéh-habéh watée, jak mupake demi jak peuék gob jeuet keureuja gob. Nyoe kon jak mupake ureuëng jak peuék ureuëng jeuet na lapangan kerja. Sedangkan droe hana lapangan kerja. Ha, nyoe nyang terjadi. Jadi lôn kira diskusi droeneuh ngon lôn nyoe, nyoe ka meuteumé, ka meutamong sesuai dengan peue nyang tainginkan, bahwa uroe nyoe peue nyang harôh tapeulaku, na dua boh harôh tapeulaku. Nyang saboh ilée geutanyoe beu-ék tapaham nyan dilée dan tapeupaham keu ureuëng laén. Nyang saboh ilée, bahwa MoU Helsinki nyan adalah saboh fase terburuk nyang ka ipeumeunyeurah GAM, ka ipeutalo prang. Nyang saboh harôh tapaham keudroe dan tapeupaham keu ureuëng laén. Nyang keudua, geutanyoe harôh talakukan saboh aksi. Aksi menyatakan sikeup, lheueh tateupeue tapeugah sikeup lom bahwa bansa Aceh jiteupeue oleh dunia bahwa hana geuteurimong peue nyang jipeulaku oleh gerombolan Malik ngon gerombolan Muzakir Manaf. Nyan hana tateurimong. Nyoe keuh tahapan nyang phon ka ék tabi peumahaman, ka jiteupeue dan ka geuteupeue keu ureuëng laén. Tapi untuk tapeugah pernyataan bersama nyoe nyang gohlom mampu. Pakon hana mampu? Meukaleueng ngon pengkhianat-pengkhianat nyan awaknyan ka na jabatan, ka kaya, ka le péng. Jadi watée keuneuk jak rakyat dihalang, dihadang. Ha, semoga bék geupeugah pernyataan bersama nyoe. Nyoe saboh cara untuk dipeurusak pikiran bansa Aceh, dipeuleumah pikiran bansa Aceh untuk bék lé bersatu. Nyan ka saboh. Nyang keudua, ureuëng-ureuëng nyang di luwa nanggroe, nyang geupeugah hun nyan, ka geupeugah droe peumimpin, nyang geupeugah droe nyan adalah murid wali, nyang geupeugah droe keuluwarga wali, nyang geupeugah droe panglima dari wali, tapi ureuëng nyan ka jeuet keu peumimpin, seusama nyan mantong han geutem meugöt-göt, han geutem sampaikan untuk pernyataan peue nyang harôh talakukan untuk rakyat Aceh. Jadi dua boh persoalan nyoe nyang uroe nyoe teungoh tamita cara semoga ureuëng luwa nanggroe beugeutem meusaboh, ureuëng dalam nanggroe geutem meusaboh, dan pengkhianat nyoe beureuloh. Bék lé tabi keukuasaan bak awaknyan. Baik lewat partai, bék tabi keukuasaan bupati, bék tabi keukuasaan gubernur, bék lé tabi keukuasaan, sunggoh awaknyan na sadar. Dan na saboh treuk, Teungku, nyang sangat menyakitkan uroe nyoe persoalan di Aceh, na kheueh meuseujid droe. Droe bak peugah babah-babah, merdeka, merdeka. Mandum galak merdeka. Tapi watée ureuëng laén peubuet untuk pike merdeka, peuphét meunoe, peuphét meudeh, peugah soe nyoe, peugah soe jih, cuak nyoe, cuak jih, pat iduek jih, pat kamoe, pat droe watée kamoe muprang. Nyoe ureuëng leubeh bahaya dari golongan sa bunoe, pengkhianat, dan di golongan dua ureuëng luwa nanggroe han item meusaboh. Nyoe keuh golongan lhée nyoe keuh nyang membuat uroe nyoe cribri bansa Aceh, gara-gara meupaki-paki bak TikTok, meupaki-paki bak FB, meupaki-paki bak WA. Nyoe pun teungoh tapeugleh. Nyoe keuh lôn dasar, Teungku, lôn beudôh tiep uroe tiep malam. Semoga lôn peusampoe bak bansa Aceh uroe nyoe, nyoe peugah droe untuk kepentingan perjuangan, mari meusaboh. Dan mari geutanyoe tabeuna aksi. Nyan nyang jeuet lôn sampaikan bak droe, Teungku. Mungkin lôn lakée meu'ah, untuk kana meugantoe-gantoe tamong, lôn kira droeneuh meunyoe kana jeuet neuclosing laju, peue nyang jeuet neusampaikan, semoga beujeuet sebagai bansa Aceh jideungoe peue nyang droeneuh sampaikan. Lanjut. Sang bak lôn rasa meunoe, Teungku Syeki. Ya. Nyang meunurot pikiran lôn, kan. Ya, bahkan jinoe le takalon watée takomen-komen bak FB, bak media, bahkan le lagée haba droeneuh peugah ureuëng ngejek ka dipeugah. Nyoe tapeugah bak kuto juga ka dipeuék boh ka segala macam. Tapi seandai jih meunyoe beutôi-beutôi na ureuëng jak ikeue lagée mantong almarhum droe Wali, bak lôn rasa sang bansa Aceh nyoe item. Mantong mita lagée Wali hana lé, Teungku, ka habéh masa. Nyoe. Masa nyoe ka habéh, masa Wali, masa 76. Uroe nyoe masa 2020. Teuntée hana akan saban lagée masa Wali lé. Pasti nyang beda. Nyang penting mandum masa, jih tapike terhadap perjuangan. Mandum masa jeuet cok perjuangan nyoe. Jadi nyoe keuh fanatik kuta keuh nyang terjadi uroe nyoe, bahwa soe-soe nyang bergerak beuharus lagée Wali. Sedangkan Wali ka habéh masa. Seubeutôi jih iéleumé Wali tapakée, ureuëng hana meusti lagée Wali. Mandum nyang tajak tanyoe beujeuet tabeurak keumbali. Meunyoe tamita lagée Wali, payah tajak taseutôt lam kubu nyan, payah tajak bak gobnyan, doa wi neubeudôh lom. Ha, nyan hana mungkin lagée nyan kan? Ha. Meunoe. Ureuëng kan, setiap di tanyoe tagrak buet, berarti nyang di bansa Aceh nyoe, berarti beuna ureuëng nyang dong cong nyang bertanggung jawab. Hai, mandum tanggung jawab, Teungku. Mandum na nyang tanggung jawab. Lôn mantong, lôn nyang pakat, lôn siap tanggung jawab. Tapi tetap, ipeugah meunoe, ipeugah meudeh, kan. Jadi mandum alasan hana beulagée Wali. Manfaat mita beupeureuséh lagée Wali, muka beu Wali, peugah haba beulagée Wali, hana teumpat mita. Abak nyan ka habéh masa nyan. Jameun na masa Iskandar Muda, tateumé masa Iskandar Muda ka hana lé, ka habéh masa nyan. Jadi setiap masa na orangnya, setiap orang na masanya. Teungku jinoe siat di pat? Lôn di Jakarta. Nyoe di Jakarta lôn. Nyang lagèe nyan. Nyan na rakan geutanyoe nyang kamoe ngon nyan, Karena mantong tapeugah haba dua tu, payah disambut bak gobnyan ilèe. Silakan soe Teungku bunoe, tuwoe lôn. Silakan peugah haba, meunyoe ka tamong, neupeuturi droe, pat droe, peue nyang ingin disampaikan. Silakan Teungku. Ka geuteubiet. Jadi lôn kira lagèe nyan mantong, baik Teungku, teurimong gaséh droe ka neutamong, seumoga jeuet lôn fokus lom, untuk na ureueng laén tamong, meugantoe-gantoe Teungku, kon berarti lôn harôh lôn juwèh droe kon, nyoe memang harôh meugantoe-gantoe. Jadi, gantoe nyoe Andah Aceh. Atau hana meudaleh, droeneuh duek ilèe sigohlom peunoh. Peuet droe bak jeuet taboh ureueng. Peuet droe jeuet taboh. Nyoe baru dua droe. Jadi meunoe Teungku. Jadi nyoe kana rum lôn kan. Jadi nyang lôn sampaikan dilèe neudeungoe, seumoga karena atas pertanyaan droeneuh ka sering lôn peugah-peugah haba dari setiap 230 boh video ka. Nyan nyang bak video bak lôn. Gohlom jitamong bak YouTube-YouTube laén. Jadi nyang ata droeneuh tanyong nyan, ka lôn bri penjelasan tiep malam Tuhan. Göt Teungku nyang ban tamong nyan, silakan neupeuturi droeneuh, beuneutamong ju dalam pembicaraan peue nyang ingin disampaikan, peue nyang na memang nyang ingin neusampaikan, seumoga mandum nyang ikut FB nyoe beudeungoe. Lanjut Teungku. Soe droeneuh peuturi droe ilèe dan sampaikan. Göt, lôn, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lôn nyoe di Pidie. Lagèe biasa Teungku Zaki. Jadi, Oh, oke. Selamat, oke. Watèe lôn deungoe droeneuh bunoe na neubri apresiasi kepada Doktor Husaini Hasan. Jadi menurut lôn bunoe, geutanyoe nyang penting uroe nyoe soe pun nyang na di luwa nanggroe, nyang ureueng nyan geutem dukung gerakan revolusi rakyat, nyoe nyang paling utama. Tetapi apabila gobnyan hana mendukung gerakan revolusi rakyat, nyoe geutanyoe tetap hana tabutuhkan ureueng meunan, tetap akan taabaikan. Barangkapeue pun dari kelompok. Karena sempit that pemahaman ureueng Aceh nyoe lagèe droeneuh sampaikan, seolah-olah watèe tapeugah tacok nanggroe tareubot merdeka, mesti prang nyang geupike lé ureueng Aceh. Padahai Wali na geupeugah, ureueng, bahkan tadeungoe saboh cerita, geukheun lé droe lé rakan-rakan droe Wali mungken watèe di luwa, Wali, meunyoe tacok Aceh merdeka, teuh tabeudôh. Maka geukheun lé Wali, ka lheueh lôn peunyata di luwa deungon di dalam ideologi Aceh, tentang ideologi bangsa. Tapi ketika na cit bangsa lôn nyang jilakèe seunjata, arti jih leubeh muphom daripada lôn. Meunan kheun Wali. Arti jih Wali hana bertanggung jawab ketika terjadi pemberontakan di Aceh dengan bersenjata, nyan hana. Karena pakon? Wali nyang geuutamakan adalah revolusi. Uroe nyoe bangsa Aceh luwa ngon dalam, meunyoe geutanyoe bersinergi, takumpolkan droe ateueh, ho, u Banda Aceh maksud jih. Saban-saban takumpolkan droe inan tanyatakan sebagai nanggroe nyang merdeka atau terserah bangsa Aceh lah peue nyang ingin disampaikan. Le cara-cara kon meucéh harôh tamat tikin tapoh gob untuk tacok nanggroe. Nyoe meuseu, nyoe na Teungku di Pasè nyoe pat. Lôn ingin sampaikan bak Teungku di Pasè. Tanyoe na karu masalah lampôh dua, tarok lah meunan lah. Ya, meunan ecek-ecek. Jadi, ketika geutanyoe karu masalah tanoh dua teuh, peu kheueh taselesaikan dengan cara tameutak-tak atau tayue selesaikan bak tuha peuet gampông? Meunyoe taselesaikan dengan cara kekerasan, arti jih kon bagian lampôh geutanyoe nyang selesai. Peue cit? Masalah nyang leubeh rumit lom, leubeh peue. Meunan kheueh meunyoe tapeugöt prang di Aceh. Nyoe nyang akan terjadi. Cara mubah. Ureueng maté contoh 34 ribèe ka maté ureueng, peue na ureueng Aceh. Selain penipuan dan pengkhianatan buet si Malik Muzakir Manaf. Nyoe awaknyan dimè 5 thôn sigoe dimè-mè bahasa MoU ureueng akan rakyat mandum beuék ditipèe tapi. Nyan, mungkin nyan lagèe droeneuh peugah meunoe. Hana lé awaknyan dua di Aceh nyan aman Aceh meunyoe bagi lôn, sahabat rasa. Beutôi, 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 beutôi. Beutôi lagèe droeneuh peugah. Pengkhianat paling rayeuk di Aceh. Jinoe siat nyan pengkhianat paling rayeuk. Nyan kalon Teungku di Peureulak, asai 5 thôn sigoe ka mukat MoU, ka peugah nyoe ék bendera, ka peugah nyoe merdeka. Macam-macam dimukat lé awaknyan. Maka uroe nyoe, Ka meulayeue lom, ka meulayeue lom. Jadi kayak mé hikayat u Ulu Binteueng lah. Nyo, nyo beutôi. Maka jih uroe nyoe, pakon Teungku Syeki neugagas revolusi. Revolusi nyan adalah kekuatan rakyat nyang ék tatumbangkan kekuatan bersenjata. Dengan berbagai cara meunyoe rakyat uroe nyoe ka meusaboh, nyan mandum ék tapeulaku. Contoh tapeugah, nyang baroesa di Sri Lanka, watée dikudeta Presiden Rajapaksa, tumbang ngon kekuatan rakyat. Deuh that contoh-contoh nyang ék dipeulaku lé kekuatan rakyat. Rakyat leubeh ubit resiko meunyoe tapeugah revolusi ketimbang tagerak senjata. Contoh referendum awai. Referendum pertama sukses, nyan watée nyang pertama. Tapi watée kedua, watée nyan keuh watée tapeugah referendum kedua, watée nyan keuh Aceh, pakon? Karena ka tercium di dalam Aceh nyoe na gerakan nyang bersenjata, sehingga aparat dicok tindakan, akhé buet meusambonglah prang keu prang, prang keu prang, nyoe keuh lagée nyoe nyang taalami nyoe, nyang meunan lah. Maka jih uroe nyoe, ureuëng Aceh nyoe keuh nyang han trok ideologi nyang watée geupeurunoe lé Wali, kon ngon budé cok nanggroe. Nanggroe-nanggroe modern uroe nyoe ka digunakan revolusi, reformasi. Diteubiet rakyat mandum dinyatakan peue nyang keinginan jih. Meunan dipeubuet, kon ngon budé cok nanggroe nyan, ubit that buet budé nyan. Keutika geutanyoe ka beusatu singoh macam jeuet tapeugöt. Ka peunoh Banda Aceh. Ka ék takumpolkan droe teukeunang. Inan jeuet tanyatakan droe, taatô struktur macam-macam pertahanan ka jeuet tapeugah. Tapi meunyoe uroe nyoe tapeugah bersenjata, contoh nyang ka lheueh teujadi. Abu Radak tumbang di Pidie. Nyan gerakan Abu Radak le lah bèk tapeudalem, mandum gerakan ka lheueh teubukti. Pakon teujadi uroe nyoe han meunang awak-awak peugah bersenjata lheueh teken damé nyoe, macam-macam timbul lahé. Lagèe kulat, beungoh lahé, seupôt tumbang mandum awaknyan. Hai tapeubuet karena rakyat uroe nyoe ka jenuh. Bosan that rakyat. Jadi meunyoe senjata nyan han akan menyelesaikan masalah, tapi senjata memperparah masalah di Aceh. Nyoe harôh man. Paling parah memperparah masalah. Rebut merdeka nyan tinggai takumpolkan droe, tanyatakan bak donya, uroe nyoe donya ka modern, HP bak droe. Uroe nyoe ada kamera, uroe nyoe trok lam kantô PBB keudeh. Bit cit han merdeka geutanyoe ka ramé, beurangkaoh cara. Kana keukuatan inan, peue tateumeutôt, gantoe-gantoe dipera nyang keudeh nyan cit peunyakét umpung jén nan. Meunan lah tapeugah. Ka jeuet tapeubuet geutanyoe ka ramé, ada aparat hana lé jak cok tindakan uroe nyoe ka lagèe baroe jih lé. Meunyoe awai, oke, geutanyoe hana that modern, barang-barang kapeue jicok dalam teupeu uroe nyoe aparat nanggroe Indonesia nyoe ka demokratis lah. Ka mulai lagak-lagak huköm jih meunyoe tapeugah teuntang nyan. Hana jak beureukat jak droe geutanyoe. Man uroe nyoe neu-eu dikeue nyoe. Cukup hék. Watèe geutanyoe tapeugah geurakan uroe nyoe di Aceh, bak di eu hana idrop cit jih intel, cit jih bin, dub nan ortodok bansa Aceh uroe nyoe mantong. Nyoe nyang han ék taseumike han teujadi revolusi sampai uroe nyoe cukup sulet beujalan kamoe lapangan. Luar biasa hék. Karena bahkan bansa Aceh nyoe mantong diculok péng. Jadi di ureueng tanyoe mantong mabök péng. Maka uroe nyoe nyoe keuh nyang permasalahan han merdeka Aceh. Toh sagoe nyang raya su, jadi nyang keuh nyan dicok. Ya. Sipulan jih raya su, jadi tuleueng péng nyang ka teungab. Nyang jinoe nyoe keuh nyoe maka jih uroe nyoe pakon Teungku Syeki sidroe presiden sulit that bergerak di Aceh. Di luwa, peuphém Teungku Syeki. Di dalam, kana lawan cit kana pengkhianat inoe. Nyoe keuh nyoe nyang meukaleueng sabe hék that geutanyoe taeu watèe bergerak. Tapi hana peue-peue karena nyang ikhlas nyang beutôi-beutôi nyoe teutap han akan tumbang. Karena pakon? Ureueng-ureueng nyang pike cok nanggroe ngon senjata nyoe akan tumbang keudroe. Ci kalon deungoe. Nyan bèk beudaleh gob, bèk beudaleh rakyat. Ci memang hai tapeubuet ata nyan. Uroe nyoe Teungku tabeudôh teuagrak bagian senjata ulèe nyoe lagèe cerah meunan beukah tapeugah nyak carông ngon tha. Nyan beungoh ta-intat Indomie seupotong seupot ka jiintat kapan. Ka maté na lé. Hai tapeubuet ata nyan. Hai tapeubuet meunyoe rakyat hana didukung teuntang nyan lom. Teutapi meunyoe uroe nyoe geutanyoe ka ék tapeusaboh droe deungon keukuatan rakyat, peutra taneuk peugah uroe nyoe han diakui lé PBB, geutanyoe teutap nanggroe ka idamak keudroe deungon keukuatan rakyat. Contoh tapeugah Taliban. Taliban uroe nyoe jih ka ék dikuasai tanoh Afghanistan dilét teuntra Amerika 20 thon bertempur awaknyan tumbang uroe nyoe. Peue nyang teujadi? Hana diakui lé PBB, hana diakui, geutanyoe nanggroe ka icok keudroe gob, hana peureulèe tahu. Hana diakui secara internasional, dipeugöt hubungan-hubungan gelap lah. Peubloe minyeuk, peubloe nyoe lah, peue-peue na lam nanggroe. Adak geutanyoe walaupun hana diakui lé donya internasional nyoe, jeuet tamain-main jih lah cara-cara droe teumeulikot. Nanggroe geutanyoe na minyeuk, na méuh, na dumpeue ya. Hana tanikmati keudroe tanyoe gob nyang cok mandum. Tanyoe peugöt lamiet ateueh bansa droe. Tamlamiet ateueh bansa droe tanyoe. Maka uroe nyoe nyang menentukan sikap bansa Aceh uroe nyoe kon ngon senjata, ngon revolusi keukuatan lagèe contoh referendum awai. Nyan jak peunyata uroe nyoe. Peugah bak donya kamoe hana meutueng lé MoU. MoU nyan alat di, nyan teumpat dimukat ubat, apotik ubat awak-awak nyan dimukat pèe pungo ka 18 thon peujeuet keu rakyat nyan. Buet si Malik Mahmud keu pengkhianat. Wajéb koh takue nyan. Nyoe bèk geukheun lé Teungku Syeki hana göt ata nyan, bah lôn rakyat nyang kheun, karena hamé keu u jih keuleudèe nyan. 34 ribèe maté bansa Aceh uroe nyoe, peue nikmati selain ban moto na raya di lewat keu geutanyoe. I rakyat ka mada saboh sirop sikilo teuka 5 thôn sigoe. Nyan keuh nyan bagi yum rakyat geutanyoe uroe nyoe. Nyoe nyang teujadi teungoh pike. Soe keuneuk pike uroe nyoe? Rakyat mantong uroe nyoe mantong cit dikém meulideh rot partai nyan sidroe. Padahai Teungku Syeki cukup that logis ka neubi nyan ideologi nyang ka neupeulop lé Teungku Syeki. Lheueh Hasan Tiro bak nyan nyang na. Uroe nyoe nyang na lôn teumé ata-ata lagèe nyan. Tapi keutika na cit bansa han cit ditém muphom mantong dilakèe seunyata, jak ju bèk lé roh kamoe. Jak, jak, jak ju droe lé. Lôn meunan ju meunyoe pikeran lôn. Jak droe. Padub uroe ék peubuet. Ka lheueh Bang Din Minimi, hana teupeue gobnyan. Ka lheueh peubuet bèk ék droe geuh. Ka lheueh. Lheueh nyan, Abu Radak, Yahdi. Peue teujadi? Meunandakan beukaseb peungalaman geutanyoe bansa Aceh beuh. Meutimpan darah tadi. Tapi meunyoe ka singoh geutanyoe ka meusapat secara revolusi, apapun nyan nyang akan menentukan nasib bansa Aceh, nyan keuh revolusi. Göt, teurimong gaséh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Jroh, teungku-teungku meutuah, nyang ka neutamong, nyan lagak that diskusi nyoe. Semoga u mandum bansa Aceh nyoe bisa dipahami. Sabe-sabe tasampaikan uroe nyoe solusi dunia, kon solusi untuk lokal. Solusi dunia dibri ruweueng untuk hak self determination, menyatakan sikap kemerdekaan ateueh tanoh ie sejarah droe teuh nyan dilindungi oleh undang-undang. Asai bèk na deungon cara-cara kekerasan. Dan hukum negara man seluruh dunia pun nyan dilindungi. Tinggai cara geutanyoe untuk jeuet takeumbalikan keumeurdekaan nyoe, teuntèe peureulèe lobi dan diplomasi nyang tinggi. Kon deungon cara peurmusuhan, kon deungon cara kekerasan, kon deungon cara tabangun narasi-narasi peurmusuhan. Nyang ka teujadi seulama nyoe geutanyoe seulalu tabangun narasi peurmusuhan. Nyoe tinggalkan narasi-narasi nyan. Jadi hana geutanyoe musoh ngon suku bansa. Karena dalam Al-Quran pun sangat disampaikan bahwa diciptakan oleh Allah manusia bersuku-suku dan berbangsa-bangsa, inong dan agam. Nyoe untuk saling kenal mengenal, kon saling bunuh-membunuh. Tapi menyangkut dengan hak kemerdekaan nyang ka gadôh dari kedaulatan dan jaroe tanyoe, teuntèe meunyoe na keinginan untuk tacok kembali, ya teuntèe harus taberusaha dengan segala cara, semoga kedaulatan nyan beujeuet tareubot kembali, tapi bèk sampai bansa korban dan bèk terjadi geutanyoe saling bermusuhan dengan u mandum elemen bansa. Nyoe keuh nyang teungoh taciptakan, semoga revolusi nyoe bisa tercipta apabila pemahaman bansa Aceh nyoe hana lé geupakèk cara sempit, hana lé ortodok, hana lé bacut-bacut musoh tanyoe Jawa, bacut-bacut musoh tanyoe si ini, bacut-bacut sipa-i Jawa, bacut-bacut hukum, peue kheun si kafé Jawa, kafé Pancasila. Nyoe hana bermakna, nyoe hana rayeuk manfaat. Tapi nyang kiban cit, geutanyoe tabangun kekuatan yang dilindungi oleh undang-undang, yaitu kekuatan rakyat. Soe mantong bansa nyang na di Aceh meujalan-jalan meuwét-wét nyan, peu keuh Sunda, peu keuh Jawa, peu keuh Batak, peu keuh Padang, ketika didukung gerakan revolusi nyoe, nyoe hana tanyong di PBB. Watèe kalau berapa orang ada Padang, berapa orang ada Jawa, berapa orang ada, hana tanyong nyoe. Yang penting kekuatan rakyat meusigom Aceh ka bangkit untuk menyatakan sikap sebagai bangsa yang merdeka. Nyan, nyoe keuh cara yang harus tamainkan di era modern nyoe. Bèk sampai bacut-bacut tapeugah permusuhan. Ureueng duek di luwa Aceh mantong ka bermusuh dia. Nyang lagèe lôn Jakarta, peue peugah-peugah perjuangan nyang duek Jakarta. Padahai di Aceh Indonesia cit, nyang di Peureulak Indonesia cit, meunan kaya lôn peugah baroe nyoe. Mandum Indonesia ada nyoe. Tinggai geutanyoe secara de jure kan, secara hukum, kiban cara semoga berkembalikan bak geutanyoe dengan cara pengakuan. Ha, walaupun tu tinggai dalam hukum Indonesia. Oh, meunyoe han selesai cit, ha, berarti geutanyoe talakukan upaya-upaya lain, semoga persoalan nyoe diterimong oleh dunia-dunia lain. Karena ketika geutanyoe hana dibri dukungan oleh bangsa lain, teuntèe lagèe Teungku Bunoe peugah nyang di Pidie, bahwa hana mungkin akan na pengakuan kemerdekaan ketika negara-negara lain pun hana diakui. Akhé jih tajalan keudroe. Meunan cit dalam nanggroe inoe, dalam Indonesia. Ketika suku bangsa lain bermusuhan tanyoe, saboh suku mantong talawan hai, saboh sistem mantong talawan hai, apalagi tatamah talawan lom suku bangsa lain, u mandum jeuet keu musoh. Ka ngon suku bangsa gob talawan, nyoe ngon suku droe pun, ngon bangsa droe kana tinggai beda teumpat ka jeuet lawan. Nah, nyoe keuh nyang pola pola-pola ortodok baru tinggalkan. Baru dia akan tagaih kembali kemerdekaan ateueh tanoh ié droe teuh, ateueh sejarah droe teuh, tanpa harus takurbankan bangsa meuploh ribèe lom. Nyoe keuh nyang jeuet tamainkan syedara-syedara lôn. Lôn kira lagèe nyan, ureueng droeneuh meunyoe ka selesai, meunyoe mantong na keuneuk peugah haba, sampaikan laju, hana meudaleh, meugantoe sidroe-droe, nyoe droeneuh Teungku Peureulak inoe, Teungku nyang di Peureulak, peue nyang jeuet neusampaikan, lôn bi watèe 5 menit. Lanjut. Tambah lôn rasa meunoe Teungku Syeki. Jadi untuk tapeusaboh seupahaman masyarakat memang beutôi agak sulit. Ya, karena tanak peugah toh agak sulit. Jadi tabeudôh tanyoe tapeugah bak masyarakat nyang bahwa tapeugah di geutanyoe ateueh jalan gét. Jadi singoh di silikot nyan, jadi troh ureueng laén nyang treuk, ya peugah lom laén cara lom. Ya, ban. Jadi hinan tanyoe agak sulit bacut. Ya. Tetapi bak takalon, oh, uroe nyoe di masyarakat ka le nyang ka jiteupeue, bahkan mungken ka le nyang teuploh pikiran. Ya, ban. Jadi alhamdulillah that cit, karena di pukon bansa Aceh ka geuteupeue putra nyang ka teujadi dilèe ataupun nyang jinoe di Aceh ka geuteupeue. Alhamdulillah, tameulakèe untuk keudepan jih beuleubeh jroh lom nyang keu ukeue. Nyang keu oh nan dilèe dari pukon bak lôn bacut. Jroh Teungku Meutuah, kemudian taseurah kembali lom peue na closing dari ureueng droe nyang di Pidie, dan nyang dari Peureulak ka saboh, peue kheun, saboh pernyataan nyang beutôi that-that, karena ketika geutanyoe tapakat untuk nyang beutôi, lah ka lheueh lôn peugah bunoe, ijak peureté pengkhianat, jak peugah cara laén lom, jak meujanji cara laén lom. Kiban cara buet nyoe bèk diteugerak. Memang nyoe keuh persoalan. Kemudian na cit kadang-kadang ureueng di luwa nanggroe. Kadang-kadang na ureueng dari luwa nanggroe lom nyang lôn peugah bunoe ureueng. Oh, isampaikan keunoe lam nanggroe, oh, bèk meunoe, na cara laén, na cara meunoe, na cara meudeh. Nyan kon nyan, kon ureueng tanyoe nyan, kon mana-mana lah. Jadi dipengaruhi bermacam-macam yang terjadi. Maka jih lôn peugah bunoe, lhèe boh golongan uroe nyoe nyang membuat terhambat gerakan kemerdekaan. Nyang saboh karena na pengkhianatan, nyang saboh karena ureueng nyang peugah sambung perjuangan, nyang peugah ureueng sajan wali, nyang peugah ureueng baca buku wali, nyang ka jeuet keu pemimpin uroe nyoe, malah gobnyan geucok pemimpin-pemimpin rayeuk di luwa nanggroe, tapi sesama pemimpin nyan han geutem meugot dan mandum hana geuserukan untuk tujuan bersama. Nyan hana, nyoe persoalan cit nyang leubeh rayeuk pada persoalan pengkhianat. Ma golongan saboh treuk lôn peugah bunoe, ureueng mandum galak peugah merdeka. Watèe gob peugah merdeka, tunyé geulinyueng. Dimita cara dipeuphèk meunoe, dipeuphèk meudeh, dipeusalah meunoe, dipeusalah meudeh, hana beutôi meunoe, hana beutôi meudeh. Nyoe nyang rayeuk that teujadi uroe nyoe. Maka lhèe boh golongan nyoe keuh nyang membuat uroe nyoe ka 18 thon, pengkhianat merajalela laju, penjajah merajalela laju, geutanyoe tahe ganteue laju, karena lhèe boh golongan nyoe. Insya Allah, deungon tanyoe hana pri-pri tasampaikan siaran-siaran lagèe nyoe dan tadiskusi tiep saat, baik WA group, FB, telepon langsung, tapi pemahaman-pemahaman dinoe nyang ka ék taselesaikan lé bacut adalah untuk dipahami bahwa persoalan Aceh uroe nyoe secara menyeluruh ka beutôi-beutôi ka dikhianati oleh peureté gerombolan Malik dan oleh pengkhianat Muzakir Manaf. Nyang ka jiteupeue secara menyeluruh. Tinggai dinoe bak tagerakkan keukuatan nyan keuh dinoe nyang lôn peugah bunoe, nyoe na bacut kendala-kendala, karena gohlom na saling kepercayaan. Nyoe keuh uroe nyoe teungoh taciptakan saling kepercayaan bahwa bansa Aceh nyoe bèk lé larut deungon persoalan-persoalan kekecewaan disebabkan Malik Mahmud dan Muzakir Manaf. Bèk dipeusaban. Ban kecewa keu Malik Mahmud, ipeusaban geutanyoe lagèe nyan cit. Ban kecewa keu Muzakir Manaf, ipeusaban geutanyoe cit. Nyoe keuh teungoh tabuka ulèe bansa Aceh bacut-bacut, harôh na keusabaran, insya Allah. Nyoe keutika revolusi nyoe bergerak, nyoe bukti bahwa bansa Aceh nyoe ka hana lé larut dalam kekecewaan bunoe. Jadi bansa Aceh hana lé geuseumiké cara ortodok, hana lé geuseumiké secara sempit. Terutama nyang peusempit cara bansa Aceh seumiké, na kheueh ureueng nyang lôn peugah bunoe. Ureueng luwa nanggroe nyang geuduek mantong-mantong hana geuseumiké sapeue, hana geudukong sapeue-sapeue, watèe geusampaikan, gobnyan geuduek di Eropa. Até geusampaikan sempit keunoe. Ha, hanjeuet meunoe, hanjeuet meudeh, lét po nyoe, lét po jih. Kiban cara talét? Ureuëng geutanyoe hana keukuatan. Bacut-bacut nyan hana beutôi, meunyoe kon lét sipa-i Jawa nyan hana beutôi nyan peujuangan. Nyang beutôi lét sipa-i Jawa. Kiban talét, iji peugah mantong, lét hana ipeugah kiban cara lét. Peue talét ngon sikin, peue talét ngon parang, peue talét ngon catok. Hana ipeugah, engka peugah-peugah lét-lét laju. Ha, jadi nyoe nyang keuh nyang jeuet keu peusoalan uroe nyoe nyang teungoh geutanyoe tameuhabéh-habéh, seumoga bansa Aceh nyoe bék geudeungoe nyang ata peugah paih lét-lét, tapi hana geutuoh kondisi nyang seusunggoh jih di Aceh. Ha, nyoe keuh uroe nyoe peusoalan kon bak ureuëng luwa nanggroe. Bak geutanyoe dalam nanggroe nyang leubeh paham, nyang tarasakan peue nyang akan fit dan mangat nyoe keu geutanyoe. Kon berarti ureuëng luwa nanggroe nyoe hana taapresiasi. Taapresiasi sejauh ureuëng nyan geudukong cara-cara peunggerakan nyang na di dalam keinginan rakyat. Bék geupaksakan cara-cara lam ulée gobnyan sementara hana solusi. Nyoe nyang jeuet tasampaikan, syedara lôn. Oke, lôn serahkan bak Teungku DPD, peue na closing, silakan. 5 menit atau leubeh bacut, hana meudaleh. Gét, terima kasih. Nyang penting that uroe nyoe, droeneuh sidroe presiden daripada DCDR ataupun presiden Aceh uroe nyoe tetap neubi pemahaman kepada bangsa Aceh dengan penuh semangat, bék neupiôh, sehingga bangsa uroe nyoe beuditeupeu nyang bahwa le that uroe nyoe nanggroe-nanggroe nyang di Eropa, belahan donya laén, hana dipeugah droe ureuëng hebat, tetapi ketika berjuang awaknyan diutamakan revolusi. Nyan cara penyampaian secara hukum-hukum nyang hana melanggar dengan hukum-hukum nasional ataupun hukum-hukum internasional. Meunan tapeugah. Sedangkan bangsa Aceh uroe nyoe gohlom trok paham keunan. Asai cok nanggroe beuna sikin, beuna parang. Nyoe pemahaman nyang cukup tinggai, kolot, ortodok, meujameun that cara main. Ya meunan. Jadi, nyoe keuh payah neubi pemahaman ideologi kepada bangsa bahwa kon lagée nyan lah cara cok nanggroe. Tapi nyan butuh ketika ka santeng. Nyan butuh ketika ka santeng. Payah tapeuduek kon bak Limbo Isa, bak Limbo 150 peuduek awaknyan keudeh nyan. Tetapi pakiban uroe nyoe, geutanyoe ék tagiring rakyat, tapeugah saboh pemahaman peue keuh di luwa dengan di dalam, taserukan saban, yaitu dengan cara reformasi ataupun revolusi yang artinya secara perubahan. Revolusi nyoe hana berarti merdeka ataupun terserah bak rakyat, mau teriak merdeka juga hana masalah jih. Karena nyan dilindungi oleh undang-undang hukum internasional dan hukum-hukum nasional keudroe. Nyang meunan. Jadi, meunan keuh uroe nyoe nyang hék that tajalani bak tapeusampaikan bak rakyat nyoe tentang revolusi. Nyoe rakyat nyang hana ék ipeuphom peue makna daripada nyan. Gét, terima kasih. Mungkin nyan mantong, tetap semangat Presiden, hana jeuet keuhai. Yang penting uroe nyoe, geutanyoe tetap tainginkan ureuëng nyoe nyang peugah-peugah droe uroe nyoe, PM lah di luwa atau macam-macam, serukan nyang saban. Bék jak pakat rakyat keunoe lam buet kekerasan nyoe bék lé. Hék that kali peuluang, 30 thon peutra na terbukti uroe nyoe lam nanggroe. Meunyoe memang han cit, meunyoe memang uroe nyoe ureuëng di luwa nyang peugah-peugah droe panglima, peugah-peugah droe wali macam dum nyan han geutem serukan nyang saban, meunyoe rakyat teungoh ka mampu bergerak, tôb linto ureuëng di luwa nyoe boleh keunoe Aceh. Selesai, hana pat peugah haba lé. Bék, lheueh tanyoe aro dadah ya tarék gaki keunoe nanggroe, banyak aji nyang nyambot. Peugah bak Gurée Rahman, peugah bak Imsana, peugah mandum bak peureté-peureté awaknyan uroe nyoe. Serukan nyang saban, bék kolot pemikiran. 20 thon sapo tinggai luwa. Hana pikiran Eropa nyang maju bacut. Bék berperang kapeue ngon perang. Karu masalah nanggroe na PBB selesaikan. Karu masalah gampông na Tuha Peuet nyang selesaikan. Kon ngon parang kata nyan jih. Kalau selesaikan ngon parang berkapeue bermasalah, akhé buet kon lampôh geutanyoe nyang tepat jih. Tapi bak polisi pat payah tameuhadap. Keudeh iwoe teuh. Meunan lah pemahaman jih. Cok nanggroe dengan cara sehat, dengan cara pikiran. Pajan tabutuhkan ata nyan watée ka memang beutôi-beutôi ka dilakée lé gata. Meunyoe uroe nyoe bék peugah lé bagian nyata, rakyat jra that ka. Mudah that cara cok nanggroe meunyoe memang item. Ya meunan. Nyoe uroe nyoe tiep jih pat lé ruwa bohoi nyang gadoh tipée-tipée rakyat. Jih cok pasoe lampang lé keudeh. Jih sumber masalah uroe nyoe ka ditipée rakyat cukup raya. Bék tapeusalah Indonesia uroe phon ipat peue. Jih nyang nyata-nyata uroe nyoe ka ipeubloe Aceh bak tanggai 15 Agustus di teken damé ipat di Helsinki. Menyatakan inan Aceh ka bergabung ke NKRI. Peue klo rakyat nan di peue lam nyan. Motong thém ngon saboh sirop. Hana lé. Awai hareuem tabek mirah putéh jinoe hôi ijak lambang Garuda bak ulée, peue jipap mai. Oke. Göt, Presiden. Meunyoe jeuet lôn hana lôn tuoh teubiet nyoe, lôn teubiet lôn lé. Terima kasih Teungku Presiden. Göt, lagée mah ngon droe Teungku. Teubiet mandum nyoe ta closing watée ka habéh, kecuali na nyang tamong lom, cuman neudeungoe ilée siat, giliran lôn nyang peusampoe secara closing lôn kepada ureuëng droe mandum, wahai bangsa lôn, bansigom donya, sabe-sabe lôn Kru seumangat ureuëng droeneuh. Lôn peumulia ureuëng droeneuh. Meunyoe geutanyoe memang tarasa droe sibagai bansa nyang na maruah, nyang na martabat, dan na lam seujarah saboh bansa nyang setara deungon bansa donya, beudôh meusaboh droe. Beudôh meusaboh droe di dalam keukuatan non kekerasan lewat revolusi. Serukan nyang saban. Baik droeneuh Yusra Habib, nyoe lôn sampaikan nyang santun. Tapi keusabaran santun nyoe lôn ulang-ulang. Seumoga ureuëng droeneuh neutem cit pham. Karena ureuëng droe ka jeuet keu peumimpin, nyang neupeuduek droeneuh sibagai peumimpin rayeuk, nyoe jeuet keu sibagai peurhatian bansa Aceh uroe nyoe walaupun hana meunyeuluruh, na jeuet-jeuet sagoe sapat. Deungon keutika droeneuh ka neuserukan nyang saban untuk geurakan rakyat, maka droe seumaken rayeuk, seumaken dihargai. Meunan cit droeneuh Teungku Gurée Rahman, droeneuh teuntra wali nyang beutôi-beutôi meuideologi lagée wali sampaikan. Uroe nyoe apabila droeneuh beutôi nyang lagée nyang neuinginkan untuk keumbali dalam peujuangan, maka keurjasama nyang saban. Uroe nyoe nyang peureulée tafokus keukuatan rakyat ilée. Na cit fokus nyan, singoh geutanyoe bansa Aceh akan tadukong cit peue nyang na misi-misi ureuëng droeneuh, asai mandum misi nyan untuk keupeuntengan nasional Aceh dan kon untuk tajak peuceulaka bansa. Nyan mantong Gurée Rahman. Dan meunan cit, Musana Tiro, droeneuh na keuluwarga wali. Apapun droeneuh teutap dianggap sidroe sosok nyang patôt ikeuneuk preh panutan. Jadi keutika droeneuh uroe nyoe neuseungab di luwa nanggroe, hana neubi dukungan ateueh keuinginan rakyat dalam revolusi, maka nan droeneuh han akan dibuhuyueng singoh. Maka oleh sebab nyan, keutika droeneuh peureulée dihargai, dihormati, lagée dihormati Allahyarham Teungku Hasan di Tiro, maka droe beujeuet tokoh panutan. Beujeuet neupeusaboh bansa untuk serukan dalam revolusi rakyat nyoe, hana alasan-alasan nyang harus tajak hadang, tahalang, tajak sampaikan nyang buet-buet peuphép bék sampai maséh peugerakan. Nyoe nyang lôn sampaikan bak droeneuh Teungku Musana Tiro. Meunan cit Teungku Arif Fadilah nyang dari ASLF. Uroe nyoe memang kamoe meuteupeue ureuëng-ureuëng droeneuh leumah bak media, neusampaikan teuntang Aceh Merdeka, Aceh Merdeka, neupeuék bendera, neujak bak UNPO, neujak bak PBB, nyan kamoe akui. Tapi uroe nyoe ka 18 thon, beuna leubeh keumajuan. Maka keutika ureuëng droeneuh neupeubuet di luwa lagée nyan, maka di dalam nanggroe pun neuserukan nyang saban. Padub na keukuatan. Bék lé tagunakan model tôb ulée, tôb mata, bék leumah duek lam dré. Bak ikab li uleue, ikab li rimueng tu. Jadi, meunyoe tapeugah droe teuh sibagai bansa nyang intelektual, nyang mampu beupike, hana meucéh som-som. Karena tagunakan deungon cara nyang hana meulanggar huköm. Karena revolusi rakyat nyoe hana meulanggar huköm, sejauh hana tapeugöt anarkis dan hana tapeugöt kekerasan. Nyoe keumeunan Teungku Arif Fadilah di miyueb droeneuh, kiban cara neutingkatkan. Kamoe mengapresiasi, karena nyang meukalon droe, ureuëng-ureuëng droe dari Aceh, baik nyang na Teungku Hanif, Teungku Fajri di Amerika, Teungku Mawardi di Jepang, Teungku Peukheun nyang di Norway, Teungku apa? Bukhari, Teungku Bukhari di Norway, dan lôn jamak nyang laén-laén nyang mungkin hana komunikasi lagée Teungku Peukheun Yusda, nyan ureuëng paling susah bak takomunikasi. Aléh pat cara ileumé nyang pakai hom hana datong. Hanjeuet sagai komunikasi. Nyan na lom laén-laén lôn jamak mandum. Seumoga ureuëng droe neudeungoe. Jadi bék lé ortodok, bék lé fanatik buta, bék lé seumpit. Ureuëng droe ka tinggai di Eropa. Bangun komunikasi transparan, hana meudaleh jih. Meunyoe tapeubuet barangkapeue lam tanoh jeuet tasom droe teuh, inoe kana teknologi akan jiteupeue. Jadi bak saboh sisi, bak video saboh neupeugöt bahwa na pertemuan ASF, tapi bak neusampaikan seruan-seruan hana jeuet neupeugah. Akan dibaca igoe segala macam. Jadi bék peugah-peugah, buet-buet seumpit lah ulée. Jadi uroe nyoe kana jameun-jameun nyang ka modern, kana teknologi. Siminét akan jitamong lam rumoh bansa Aceh bansigom donya. Jadi hana pih tajak tapi habéh ongkoi. Nyoe kana teknologi. Jadi nyoe keuh harapan meunan cit keupada syedara-syedara teuntra agam, teuntra inong nyang barokon gagah-gagah lagoena. Uroe nyoe hana payah lé neumeuhayal nak mita seunjata. Tanpa seunjata uroe nyoe jeuet tacok keumeurdekaan. Yang penting uroe nyoe tinggalkan lé pilih-pilih gubernur, bupati, DPRA, DPRK. Oh, ka lewat musim, karena droe tinggai lam NKRI, lewat musim nyan. Jeuet péng neucok, pilih bèk. Semoga beuhanco awaknyan. Raya hana cara tapeugah. Meunan cit teuntara-teuntara mandum. Nyang bèk peugöt permusuhan. Nyang bèk saling membangun narasi kebencian. Nyang bèk lé neumeudawa-dawa bak TikTok. Bèk lé neuteumeunak. Bèk neupeugah keu ulama nyoe, keu ulama nyoe. Bèk lé, syedara-syedara lôn. Karena apapun ulama nyang tinggai di Aceh nyan meuhuköm ngon NKRI, meuhuköm ngon Pancasila dan Undang-Undang Dasar 95. Masalah gobnyan deungon Allah, teuntèe geujalankan deungon huköm-huköm Al-Quran dan hadis. Tapi nyang peureulèe tapeugah uroe nyoe, bahwa Aceh nyoe dimat mantong di Indonesia. Nyoe peureulèe tabeugeurak beuna neugara droe. Keutika ka na neugara droe, mungkin ulama-ulama nyoe han akan lé geujalankan lagèe peue nyang na di Aceh uroe nyoe. Nyoe harôh tapaham. Jadi bèk tacela-cela ulama. Ha, tapi oh, nyan urusan droe, lôn hana lôn campu. Nyan hak ureueng droe. Ha, karena lôn teutap lôn bi saboh pemahaman, penerangan, penjelasan. Bèk keu lé neujak, peue kheun, bèk keu lé saling tapeugöt narasi permusuhan. Nyan nyang peureulèe lôn sampaikan. Lagèe nyan mantong syedara-syedara lôn, semoga ureueng droe mandum man seluruh dunia. Mari geutanyoe taserukan saban. Nyoe lagèe Teungku Hanafiah, anak Teungku Muhammad Hanafiah, Teungku Hanif. Boikot pemilu salah saboh cara cok merdeka. Ha, teuntèe nyan, peue kheun, jalan menuju keunan. Jadi apabila singoh bansa ka hana lé jak pike keunan, deungon mandum keukuatan rakyat nyoe ditamong di dalam gerakan rakyat, maka jeuet dikalon oleh dunia bahwa bansa Aceh ka dinyatakan sikap kemerdekaan. Kon lé sikap jak piléh-piléh bupati, gubernur dan DPRK. Jadi nyang peureulèe lôn keuneuk peugah di ujong nyoe, nyan DPR, DPRK, DPR bapeu mantong, cok péng, piléh bèk. Nyan lôn kalon uroe nyoe Teungku di Peureulak dan Teungku di Pidie, dalam konvoi lôn kalon, hana lé ureueng, hana lé ureueng jak. Garang ngon moto-moto mewah awaknyan tok. Garang ngon moto-moto mewah nyang padub boh, ba beundera nyan tok. Ureueng hana seukot lé, hana lé konvoi lagèe awai-awai. Alhamdulillah, beureukat geutanyoe ka tasampaikan tiep uroe lagèe lôn tiep uroe kupeugah haba. Tiep uroe Tuhan. Ha, maka alhamdulillah, karena nyoe tiep uroe itamong lam rumoh masyarakat. Nyoe saban lagèe lôn jak kunjungi. Meunyoe lôn kunjungi hana mungken ék Teungku meutuah. Nyan droeneuh hana lôn peugöt secara langsung hana mupok dua deh. Ya. Ha, karena nyoe keu cara modern nyoe pakon han digunakan tu ureueng-ureueng luwa nanggroe. Pakon han diserukan? Peue rugoe nyan? Watèe serukan keukuatan rakyat jak meusaboh, peue rugoe nyan? Hana rugoe kan su. Toh cit untuk perjuangan awaknyan. Ha? Oh, cara awaknyan singoh. Watèe na cara awaknyan, tajak cara awaknyan cit. Ha, maka tapeugah nyoe keukuatan non-violent, non-kekerasan nyang hana meulanggar huköm. Pakon han serukan awaknyan? Oh, ipeugah, oh, hana göt nyan. Kiban cit nyang göt. Peue nyang harôh serukan cit, muprang. Serukan prang. Kon jeuet cit. Kon nan? Tapi nyoe dinoe uroe nyoe tapeugah prang tan, sapeue tan. Taserukan keukuatan peue han tem. Nyoe nyang jeuet peusoalan Teungku-teungku di Peureulak dan Teungku di Pidie, nyoe watèe ka paih poh 10 karena sijeuem sabe-sabe, nyang laén lôn lakèe meu'ah hana lôn sempat kalon soe nyang ingin tamong bunoe, hana sempat lé lôn kalon, karena nyoe ka ta-close. Jadi sigoe treuk, di ujong nyoe kru seumangat keu droeneuh, pat mantong neutinggai. Di ujong nyoe sabe geutanyoe tareunungkan, tareunungkan peue nyang teujadi seulama nyoe di Aceh 30 thon nyang awai dan 18 thon nyang inoe. 30 thon nyang awai keureubeuen bansa na ci bayangkan. Dari tragedi-tragedi bermacam-macam, tragedi Simpang KKA, tragedi Rumoh Geudong, tragedi Beutong Ateuek, tragedi pat mantong bansa Aceh kiban dipeugöt kekerasan terhadap geutanyoe. Tinggai aneuk yatim, tinggai janda, na ci reunungkan nyan. Nyoe mandum cara bentuk-bentuk kekerasan. Lheueh beudé ka lheueh bak jaroe ipeubloe lé si Malik, ipeubloe lé Muzakir Manaf, icok jabatan di awaknyan. Hana dipike lé keu teuntra-teuntra ureueng susah dalam masyarakat. Bahkan sabe lôn hôi ureueng droeneuh teuntra-teuntra neubeudôh kali nyoe. Toh nyang galak ureueng droeneuh neubeudôh, neumita ureueng nyang galak nyang ikot dong ikeue. Hana galak ngon lôn, galak ngon Teungku Peureulak, ngon Teungku Peureulak ikot. Penting keukuatan rakyat jeuet beu tameusaboh. Jadi bèk na alasan-alasan kana ureueng-ureueng laén nyang ka dong ikeue neupeusalah lom ureueng nyang dong ikeue. Barokon neupeureulèe beuna ureueng dong ikeue. Watèe kana ureueng dong ikeue neupeusalah. Bèk na. Nyan cara-cara seumike, semoga dipeuhanco kesatuan dan persatuan tanyoe. Nyang keu lagèe nyan syedara lôn, mari tabaca Al-Fatihah sigoe-goe sapo. Semoga Al-Syahid Al-Khusus Teungku Abdullah Syafi'i, Teungku Ishak Daud, Teungku Ayah Muni, bansigom wilayah. Panglima-panglima nyang luar biasa geupeuleumah. Keberanian gobnyan geuhadapi demi geupeuseulamat bansa. Tapi uroe nyoe kiban dimeucuca lé awak nyoe. Lé nyan bansa nyang geutinggai uroe nyoe ék dipeungaruh ngon pengkhianat. Tapi alhamdulillah, tameudoa deungon baik, tabaca Al-Fatihah, semoga bansa Aceh beutôi-beutôi hana lé geupeureumeun awak nyan. Bahwa uroe nyoe ka takalon nyata nyoe Allah teungoh geubuka hati bansa Aceh. Nyoe apa kheun konvoi awak nyan jak daftar droe, hana lé ureueng ikot. Nan kalon pula hana lé ureueng ikot. Hana lé ureueng ikot. Alhamdulillah, nyoe saboh kemajuan. Mari tabaca Al-Fatihah. Auzubillahi minasyaitonir Warahmatullahi. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Allahumma shalli ala sayyidina wa maulana Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Ya Rabbi, salli. Terima kasih. Lôn lakée bak ureuëng droeneuh mandum, nyang bahwa lôn malam nyoe ka jeuet lôn meuhubong ngon droeneuh Teungku Syeki. Laén kali meunyoe na geubi panyang umu akan lôn tamong lom cit, karena di lôn harok lôn that lôn tuka-tuka pikiran ngon droeneuh. Terima kasih that. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.